Kamu yang tidurnya ngorok bisa stroke loh. Kamu sering ngorok? Ngorok ini termasuk yang jarang dibahas. Ngorok ternyata bisa beresiko terhadap stroke. Tapi simak dulu ya penjelasannya supaya tidak gagal paham. Yuk, tahu nggak kamu di saat kamu tidur ngorok itu otot dari pangkal lidah kamu ini lemes. Lebih-lebih bagi kamu yang kelelahan luar biasa karena seharian bekerja ataupun bagi yang perokok, alkoholik, dan obesitas. Nah, di saat kamu tidurnya terlentang, pangkal lidah kamu akan jatuh ke belakang dan dapat menyumbat saluran nafas sehingga ketika kamu tidur ngorok yang bisa terjadi itu namanya OSA, obstructive sleep apnea. Nah, ini saya contohkan OSA tersebut ya yang ngoroknya disusul seperti tersedak. Nah, tahu kan sekarang ngorok yang seperti apa yang berpotensi untuk terjadinya stroke? Yang mana ngorok seperti yang saya contohkan tadi, jadi seperti ada tertahannya nafas yang akan mengganggu suplai oksigen, yang jika berulang-ulang ini akan rawan di mana otak dapat mengalami kekurangan oksigen yang menyebabkan gangguan peredaran darah otak atau GPDO yang nama penyakitnya adalah stroke. Sehingga ngorok itu bukan lelucon loh ya. Walaupun lucu menggemaskan bunyinya, tapi sebenarnya itu berbahaya. Jadi untuk menghindari resiko OSA ini adalah pertama, ubah gaya hidup kamu seperti pengendalian berat badan, hindari rokok dan alkohol. Kedua, cukup istirahat. Ketiga, ubah kebiasaan tidur terlentang kamu dengan awalilah tidur kamu dengan tidur miring, atau jika kamu tidur terlentang dan terjadi OSA, biasanya kamu terbangun dan kaget sendiri. Nah, segera ubah posisi tidur kamu dengan miring ke kiri atau ke kanan ya. Ngorok mungkin tidak bisa dihilangkan sepenuhnya, tapi tujuan tidur miring adalah untuk mengurangi resiko jatuhnya pangkal lidah menutupi jalan nafas kamu. Semoga tips ini bermanfaat ya.